kurumbuya ganzi chibesa icho mbono igabura twasoete serikali tukabwato mugaka machogo gabwo minyoka kwanire president igakwanire governor ya Central Bank share ye chibesa Kenya ya werete kubeka egere chibesa cha kuwait chisoke ikaba ikagera chibesa chigasoka. If you are not in government, you are out of development. Okunuko tebanga bona babandi bari opposition mbege chikohegu magenderero. Toko magenderero tari koenanwa amagenderero akurigibwa. Yes. Nesa urende intwe buna abantu ndaito chorre ko Gusii tubwate nkoro yo mu Gusii. Tindi kogendoro buna West Mugirango tinchie tigali nga bono naso ile serikali bali bande ba minto mbali serikali nganze nga basiyekere siko ekora nayo go murayo yo mogote bi president igonga inwe mwarenga muinalia tigera nyuma otegerere ko na kwanire president tinkwane tigoro ya West Mugirango gekere na liga kwa rumu Gusii na rumu Gusii na kubuomona nenyora nga Nyamira abara itoro inche bweka no mweshimiwa Jerusha mumanyi so igona iralibaga lya governor na iralibaga lya barayi bonse banyamira gosaba kipara fo Nyamira na monale go cyanteba akane nande yene nkoronte getego kubulia ebase asaba Gusii baito bonse tokogenda galia kwegamba yebweka uriondo tayo mubuguri naye, and that is the basis on which ngoko tebinga esesa buriya igo ko tu unlock chibese cyo bune chichia ku wait ngoko tebya abara igete ko Nyamira mbale batarengo lakini nje sibino mogaka igo tu abatenenera to gateba kiro umuntu aegwe chibese chikogende constituency ye eko Nyamira ego cyabantu bali bonse asinkwande yugwa kwanire mwishi